Yazología, ciencia deductiva facilísima, después de las 4 de la mañana. Y el bebé, con sus plumas, no se sabía si era niño o era niña, el bebé entre las cremas, blanco, celeste, color rosa, si era mujer o si era hombre. El bebé entre sus tules, sus claras y sus yemas, las coronas de novia. El deseo estuvo allí servido. Era eso exactamente. Tocaron las campanas a rebato cuando el asesinato, la violación del bebé, la devoración, la consumción. Sonaron las campanas a rebato cuando la visitación al bebé y todo lo demás. Las frutas desaparecieron. La casa quedó gris, chiquitita, como antes, más que antes. Pasó un minuto, no sé si pasó un día, pasaron años, y Dios perdonó. Se sintió el rumor de sus alas bajando por las uvas. Dios quemó el pecado, lo borró, lo quemó, lo dejó blanco como nieve, como espuma. Calle 52, Jazz, cerca de la medianoche. Thank you.
agua de beber, agua de beber acabará. Agua de beber, agua de beber acabará. Agua de beber, yeah, yeah, yeah. Agua de beber acabará. Agua de beber. Bueno, hace mucho que no nos llama, seguramente ha perdido, yo he cambiado tantas veces el teléfono, Miguel, que si me ha llamado Sophie Millman para invitarme a tomar un vino, una de estas noches, nos perdimos lamentablemente con esto que uno cambia el número de teléfono. La hermosísima rubia Sophie Millman haciendo esta hermosa, hermosa versión de Agua de Beber. Calle 52, historias y jazz. Tell me, baby, tell me lies. Tell me lies as sweet as apple pies. Whisper you tremble with a wild desire to light the fire in my Durante siglos, hombres y mujeres hemos aportado una rica imaginería mítica para crear obras de arte dedicadas a los dioses del amor sensual y el deseo. En Oriente, este legado ha sido bastante más generoso, como lo demuestran Las Mil y Una Noches. No la novela, que era muy recatada, se da cuenta, pero sí el libro, sí el texto. Madre mía, que me sofoco. Y las deliciosas historias sensuales de Shiva también. Entre otros miles de maravillosos ejemplos orientales respecto de lo bueno y bello de la sensualidad. En Occidente, una influencia represiva dominó las artes cuando la sociedad cristiana intentó distanciarse de la sexualidad terrenal. Pues ya fuimos poniéndole velos, cuando no calzoncillos directamente, a los ángeles en los techos de las iglesias. Había un fraile, imagine usted, me tapa esa partecita de Zeus y la otra partecita de, no sé, de Apolo, porque la verdad que la partecita de Zeus. Bueno, y ese tipo de cosas, ¿no? Usted imagínelo, y un pintor sobre un andamio corrigiendo graciosamente las intimidades ya de Apolo, ya de Zeus, cuando no de otros dioses del Olimpo. Tanto en la literatura como en las artes visuales y la música, la fantasía es un potente mecanismo para expresar lo inexpresable, para evocar arquetipos, para provocar a los dioses, para cruzar fronteras conocidas hacia laderas más allá de lo cognoscible, digo yo utilizando palabras difíciles. El arte de Eros, como el arte de la fantasía, es el reino que buscamos habitar humildemente en nuestra calle 52. Los artistas de la fantasía que pasan por aquí pronto aprenden a amar y a olvidar las reglas, optando por perseguir a aquellas criaturas seductoras que nos atraen desde las profundidades de la entrega. Los griegos le pusieron nombre y rostro divino a casi todas las altas y bajas pasiones humanas. Dionisio, el dios del chupi, el dios del vino, estaba asociado con los asuntos carnales también, obvio. Los ritos dionisíacos involucraban grandes cantidades de vino y procesiones de seres que sinceramente invitaríamos a la calle 52, como los silenos, que eran los espíritus del bosque, los sátiros, no se sienta aludido, oyente, que eran hombres cabra de una lujuria insaciable, y las bacantes,
que eran fervorosas participantes de las orgías sagradas. Las bacantes fueron las que se comieron al pobre Orfeo. Recuerdan ustedes la historia de Orfeo y Eurídice. Orfeo, el primer cantor y el mejor de todos, cantor, poeta, pues le pica un bicho a Eurídice en una tarde allí mientras daba saltecitos por el bosque y se le murió. Pues que se me murió Eurídice. Entonces fue donde se iban los griegos cuando se morían, y acaso donde nosotros también, al Hades, al Tártaro. Y allá hizo tratos con los dioses. Orfeo pudo incluso superar la custodia del Cancerbero, pudo convencer al mismísimo Caronte, el barquero de la muerte, para que lo atravesara la laguna Estigia. Le dijo: usted me lleva, por favor, que es que mi amada se ha muerto y yo voy a hacer cualquier cosa por recuperarla. Cuando llegó del otro lado de la laguna Estigia, allí estaba el Cancerbero, que usted sabe, como si es que ha ido al infierno alguna vez, es un perro que tiene 7 cabezas. Ah, lo recuerda, ¿cierto? Y es realmente un perro bravo, ¿no? Como el que tengo en mi casa, que es amigo de los ladrones. Pero este era bravo en serio. Pero obviamente en este caso se hizo amigo del cantor. ¿Por qué Orfeo cantó tan bellamente? Era Gardel el tipo. No tanto como Gardel. Digamos que era casi Gardel. Y allí estaba Orfeo cantando. Sucedía algo cuando Orfeo cantaba. Danzaban los árboles y las piedras, que no es poco. Yo he visto gente bailar, Agustina Fiadino, por ejemplo, y yo prefiero ver a los árboles y a las piedras con sinceridad. Y bueno, entonces convenció al barquero Caronte con su canto, luego calmó al pichicho, al Cancerbero, y llegó frente a los aposentos o al lugar donde gobernaban y gobiernan los dioses del infierno, los dioses del Hades, del Tártaro, y les dijo: vengo a por mi amada Eurídice. Se rieron, obviamente, se codearon. Allí estaban Hades y Proserpina. Dijeron: este, otro más que quiere perseguir a su amada hasta el infierno, etcétera. Y ella dijo: yo les voy a cantar. ¿Qué me vas a cantar? Le dijo Hades. ¿Qué tango hay que cantar? Decime, bandoneón. No era Cacho Castaña, era Orfeo. Y bueno, cantó. ¿Y quién se sintió conmovida? Pues fue, bueno, Proserpina, que dijo: la verdad que el muchacho canta como los dioses. Déjalo que vaya y busque un alma menos en el Tártaro. ¿Qué nos hace? Y él dijo: está bien. Un poco celoso también. Dice: ¿qué le pasa a esta con el candorcito? Vas a llevarte de nuevo a la vida, vas a salir a la superficie con tu amada Eurídice, pero ella no debe, ni vos tampoco debés mirar atrás antes de salir al mundo de los vivos, al mundo exterior. Dijo Orfeo: ni loco, yo voy, la busco, y hasta que no llegue afuera no doy vuelta la espalda. O sea, yo confío, ella va a ir detrás mío y yo voy a ir delante. Y cuando llegue afuera, voy a dar vuelta a la espalda y voy a confiar en lo que me dice el dios del infierno. Bueno, fue, la buscó, le dijo: oh, amada mía, vengo a buscarte. La verdad que se te hizo tarde, le dijo Eurídice. Te estaba esperando desde hace rato. ¿Dónde estuviste? Bueno, estuve con el Cancerbero, estuve con Hades, con Proserpina, con Caronte, qué sé yo, me decidí. Dijo: bueno, vamos, le dijo ella, vamos. Él debía caminar delante y ella detrás, y recuerden que él debía confiar que ella iba detrás. Y aquí está la parte interesante de la historia: él iba por delante y ella iba detrás. Ya cuando aparecían las primeras lucecitas acercándose a la superficie, como quien está en una cueva y ve el reflejo, se puso tan contento mi amigo Orfeo que se dio vuelta. Entonces Eurídice literalmente se hizo humo. Se consumió. Obviamente, el pobre Orfeo salió a la superficie, doliéndose y condoliéndose de sí mismo,
Y una vez ahí, las bacantes, que eran estas chicas que participaban en las orgías sagradas, celosas, celosísimas, porque a ellas no le daba pelota, pero sin embargo decidió ir hasta el mismo infierno a buscar a su esposa muerta o a su amada muerta, celosísimas por lo que había hecho, por esta hazaña de la que ellas no eran merecedoras, ¿qué hicieron? Se lo comieron. Lo mataron y se lo comieron. Y allí va la cabeza todavía del pobre Orfeo, la cabeza por el río Ebro, va cantando y cantando y cantando. Si un día usted está junto al lecho de un río o junto a un zanjón aquí en Mendoza, a un canal de riego, y escucha cantar muy hermosamente, fíjese, no sea que se trate de la cabeza del pobre Orfeo que todavía está condoliéndose por su pobre amor desperdiciado. Calle 52, historias y jazz. You've got to act, accentuate the positive. Eliminate the negative. Latch on to the affirmative. But don't mess with Mr. In Between. You've got to spread joy up to the maximum. Bring gloom down to the minimum. Have faith or pandemonium's liable to walk upon the scene to illustrate.
Bueno, Nancy Lamotte, sobre ya casi el final de Calle 52, Historias y Jazz, pero aún queda un poquitito para un poema final. No piensa en nada. Hunde las manos en la música. Es el jazz. Antes y después. El agobio del día. Se miran, se presienten, se desean, se acarician, se besan, se desnudan, se respiran, se acuestan, se olfatean, se penetran, se chupan, se demudan, se adormecen, despiertan, se iluminan, se codician, se palpan, se fascinan, se mastican, se gustan, se babean, se confunden, se acoplan, se disgregan, se aletargan, fallecen, se reintegran, se distienden, se enarcan, se menean, se retuercen, se estiran, se caldean, se estrangulan, se aprietan, se estremecen, se tantean, se juntan, desfallecen, se repelen, se enervan, se apetecen, se acometen, se enlazan, se entrechocan, se agazapan, se apresan, se dislocan, se perforan, se incrustan, se acribillan, se remachan, se injertan, se atornillan, se desmayan, reviven, resplandecen, se contemplan, se inflaman, se enloquecen, se derriten, se sueldan, se calcinan, se desgarran, se muerden, se asesinan, resucitan, se buscan, se refriegan, se rehuyen, se evaden y se entregan. Oliverio Girondo, muchas gracias. Hasta el próximo martes. Night for a moon dance with the stars up above in your eyes. A fantabulous night to make romance beneath the cover of October skies. And all the leaves on the trees are falling to the sound of the breezes that blow. And I'm trying to place to the calling of your heartstrings that play soft and low. You know the night's magic seems to whisper and hush, and all the soft moonlight seems to shine in your blush. Can I just have one more moon dance with you, my love? Can I just make some more romance with you, my love? You know I wanna make love to you tonight. I can't wait till the morning has come. And I know now the time is just right, and straight into my arms you will run. And when you come, my heart will be waiting to make sure that you're never alone. Then and there all my
my dreams will come true, dear. There and then I will make you my own. And every time that Lord touch you, you just tremble inside. And I know how much you want me that you can hide. Just right. And when you come, my heart will be waiting to make sure that you're never alone. There and then I will make you my own. And every time that I touch you, you just tremble inside. And I know how much you want me that can't hide.